JQFT Entertainment hmingin chibai ka hung buk cheu. Kan video hai hi mi lo subscribe a, mi lo like pek dingin ka hung fiel cheu. Ka lawm e. Hello everyone. JQFT Entertainment is back on Cartoon Network. Ole. Keini JQFT Entertainment hai kan hung kir nawk ta. Voizanin video reaction part kan hung thaw nawk ding a na. Voizana kan video reaction ding chu Joel Quarterford III Lam Ei Tiu official music video reaction kan hung thaw ding. Tawkma. Mister Tawkma. Ama hi tulai an zin bo a, a um naw lai laiin video reaction hi kan lo thaw ding a nih. Iem sawiselna ding dam kan nei thar am? Tur, tur. Le. Start. A bang a tia, ka rin. Start. Now and then. Changtupa, changtupa. Mi ham ham ngei la. Nar boxing glove. Lipstick a lei zai zai. A sam khi an nal a ni, a hairstyle. A mit hmul khi an tu ban naw. Oh, an tu. An ching naw ni khi. Foundation lang a ni. A pusa ti. In zak ko, in zak ko ni. A thisen hek rek awm do. Hi zan shooting lai. A bo pu le. Yo. A bo, a nara do ka nui tiu ko le, an chung tiu ko ka lang sang. A dek na sang e ya. Zakun bun lep lep. Khi pa khi ben ka nu. Style, style. Ara, a mipui hai khin lam nasa naw ta. Khawlai ni romance sa ko ki. Mana tau ni ho. Exam am hia. Asino on no ki ka tu ni. Victoria Secret a mi. Ti, ti, acting hi chu nei nal a ni. Waterfall mo. Waterfall. Waterfall. Ziet so. Half fort ni ta sin la. Water chau ni. Khi, em kan na pan ti han man khi ve ta ngai na. Calvin. Kan hung tlung thei sa hi. Hi zan hin chu. That's a not. Hi zan hin chu pui chau ai. Oh, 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 oh. An tin chin an tin. Sa ku dar king lo ra ki nai soi ni. Oi, ka ti, kan la. Style chu hau rak mani. A style. Ti thum char style a hmang. Lam ei tiu char lam mal hai chom deu ang khat khat. Lam ei tiu char chom char char. Mi dang reng an dai hmel naw. Oh, oh, oh. Bei hi chu bei thei a. An chom bawr khan na hmang an naw. Ei, thi na ni kha ti. Oh, oh, oh. A bei, robot. Peacock. Robot command. Jumper. Oh, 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 oh. Eis, eis, eis. Plastic in chom ang ele. Tawp maw kha. Tawp maw kha. A va. Tira mei ti ding. Ka hriet naw. Khang lo chu kei ka pe tawp a ni. Rap thlak. Kan recording lai um naw a rap thlak a ni. Kan recording lai win la che chu, khai. Chun a motion chu nal. A motion chu nal. A fuk vong a na chu. Mipui hai in hriet lo pakhat chu. Kha zan khan thil tlung pakhat a um tlat. Thingpui khai ngai vang a nih. Thingpui khai ngai vang. Starring pa kha. A lo inti thuat deu. Chang a lo lang nasa taluo pet kha. Thaw suol va. Na chu iengkhawm buoina um naw. Chu in mipui hai in hriet lo ding behind the scene a mi. BTS. Kir tieng kha chu kan buoi deu nak nak a nih. Kir tieng kha chu a nuhmei nun motor danga min chuongtir ro a ti bak. A san kha chu hi. In hriet thiem. Chu taka inthok chun in hriet thiem ngei kan beisei. Kan release zan khawm khan an inthung khawp ta naw reng reng. Um chu um a nih. Thil um chu um a nih. Kan JQFT pa hi chu. A beng in rum rak ringawt a nih. Ringawt a nih. Mi vel mai mai khan ni chu. Hnar hi sukin lawk hle bawk. A hmel hmu ding chun hnar hmu hmasa. A hnap khir khelna. Khelna. Hnap khir khelna. A kutpui ngatin a khel hlak. An khan tawk in a kepui. Chuong vel nei chu ni. Hnar boxing glove in nei nuom naw chun chu kutpui in khel ngai reng reng naw. Hi chu thumbs up na ding ringawt a nih. Hnap khir khelna ding chu hi. Hi ba khawm hi. Tu kan react mek laiin an lang phak naw charin an ṭhu. An ṭhu ta tik a bul ka. An mel sal ding. Hun lang deu zui ta la. Hun lang ro. An zin a tia maw. Oh, oh. Ko la an zin le. An zin boi ta la. Bul ta la. Ole. Vawizana ding chun ka po kha. Ni nawk phawt sien la. Chun? Chun, a script ka theinghil. Thaw ding dang kan la nei bawk. Chun? Kan hung hma hrut phei nawk nawk ding a nih. Chun? A hma ti ni. Chun? Parody, parody react mei mei ni, funny reaction mei mei ni kan thaw hai. Thutaka tu khawm mi lo lak pek lo dingin kan ngen cheu a. In innuina kha ni kan hlimna, kan damna. Chun? Kan lawmna. Chun? Hi video in en sunga in hapui an lang naw ni chun chu kan plan a fail. Chun? Plan B. Plan B tul. Chun? Plan B le ruolin kan hung upload nghal thei naw. Chun? Salpa bei ka nu. Chun ngat nge. Ka po kha ni sien. JQFT Entertainment. See you next time. Bye.